за Балканику от 14 подвръста щеглича колко постое, наша кардуелис, кардуелис балканика, той е наша птица отдавде, коя държи ова идея о Балкана. Тако се зове? Она е, да. Балканика. Подвръста, балканика, да. Она е най-боли певач. И той е птица, коя... Кое най-висше е се ово върста балканика. Балканика, да. И то е птица коя они немају шпани, немају ни немци, немае никоа најбоље. И свако кое жели, он може да их набави. Колку пиротја има балканика? Упрво од нас од пиротјаница. Па тренутно више има код нас од гнивача кучи него у природи, затоа што имамо и огромен проблем со тим птицама. А нисмо, како ова што се у природи, нисмо, шта со нима? Па нема их. Више, из више разлика. Не знам дали сте упознати. Ми сме со помош града Пирота и наравно градоначалник во то време председник општине Владана Васича ставили овде више стотина кучица на Кеју. Не знам дали пратите. Па да, да, како не. Хранилишта за птици. Највеќи проблем. Ево их следеш. Ево их следеше два дена. Тоа се балканик. Тоа се балканике. Значи тоа се птице кои као. А оние певају ка. Имају 10 минута да прикажа шта хвала. А шта ако не отпевају нешто? Ниша се ние запевала и джабе су долазили ови из Вранја, рецемо. Ајде. Ајде да видимо. Е, сад, шта сам везано за то? Што их птица нема? Зато што их ми узгајамо вештачки. Улажемо многу то средство. Овде имамо, у последње време много се користат и пестициди. И ти отрови, где се убијају масово. Ајде, где су врапци? Нема, све мање. Ја јуче шетам кејам тамо и чекам да запева нешто. 15 минута ништа неќе запева. Зашто нема ништа? Нема ништа затоа што си сад прскрил. Затоа што тај што прска тамо негде у Крупаци или не знам да тамо, 15-20... Доноси нам и Сахаре песак ветара. Ми причамо о неким, да не кажем, кемиски средства.